Mulugeta Muse yaamameemmo. Taaboor Mekkaane Yesuus Maahebere Meeminaane giddooti agalaggaleemmohuna Magano huuccinaa keeshshinoommo. Keeru daafira, keeru daanno gede gobbankera keeru ikkawo gede Maganu albaanni huucci'naa keeshshinoommote. Keeru duuchunkuri albaanni mannu oosora keeru hasiisawo. Keeru hoogiro mannu hee're diafawo. Maganu qaali giddono mannu oosora keere uyinohu Maganoho. Hakkoye kayi Maganu uyino keere mannu aggawaawetenna garisinni balchoomisinni hakkoye keere horoonsi're hee'ranno wote mannu umisi ledo keere hee'ranno, mannu mannu ledo keere hee'ranno, mannu Maganu ledo keere hee'ranno. Kayi konne Maganu uyino keere mannu horoonsi'ra hooge wole widira qole tidhanno wote, hakku keeri ba''anno wote mannu oosora qarru kalaqamanno. Hakku qarrino maati yiittoha ikkiro, olu abbannohu qarru no. Mannu hee're diafanno, lubbo ba'anno, mannu alagawaawe reyawo, beetesebe tafanaaqaltawo, daga dagayiwa tafanaaqalantawo. Kunni kainohunni mannu hee're diafawo. Mannu dadda'laahu dadda'le hee'rannohu keeru hee'rirooti. Loosi'raahu keeru hee'rirooti. Tamaaraahu keeru hee'rirooti. Miinji'raahu, assi'raahu, loosi'raahu keeru hee'rirooti. Kuni keeri kayinni tenne gobbankera kaino olinni kainohunni kuni bainohunni kuni di''ikkino. Mannu konne hooge hee'rino. Xa kayinni irqenna araaru dayi wote lowo geeshsha hagiirreeti. Konne afi'neemmo. Umihunni kae Maganu uyino keeri mannuwa higawo, mannu mannuwa keere ikkawo, mannu mannuwa ledo xaadawo, mannu Maganu ledo xaadawo, mannu gobbate ledo xaadawo, gosate ledo xaadawo, dagate ledo xaadawo. Konne afi'noommo. Kuni kayinni xa mangistenke assitinohu lowo geya tashshi assawo hagiirsiisawo coyeti. Miidiyu giddono macciishshina, tagibaareteno macciishshina keeshshinoommo. Mangiste lowo geeshsha mannu araaru giddo eara, irqete widira daara waaga kaffaltino. Kayinni afa hooggino wogane konne waaga kaffalsiissino. Kayi ikkirono woroo higge mangiste waaga kaffalte lowo waaga mannu lubbo ba'ino, nibirete ba'ino, ikonoome ubbino, kuni baalu baino. Kayinni salaamete dira abbate assinoyeti mangistenke lowo geya galanteemmo. Hiwaati tayxe lamu dirinni mekkelakeyu miilla shaatenninna gama gama aggatatenni kalaqino gaancenni yawu olamma keeshshinoommo. Kunninni kainohunni oosonkeno roduuwinkeno lowo jaginooti lubbonsa uytino, lubbonsa gabbartino. Xa kayinni ha'na ha'na marreenna Hiwaatino wolqa hooga harino, aqime hooga harino. Aqime hooga harite rage xa reyino hamashsho lende dishinayina gobbate qansooti reyitaakki gedenna gobbate keeru daanno gede Sumimme assine ka'ne salaame dirrisa hasiissanno daafira araaru widira hinge ha'nanni hee'noonniti aneno Sidaamimmateno ikko Itophiyu qansimmanni lowo geeshsha hagiirsiissaate. Gobbate darajenni kaino olu yaw diigino, lowore diigino, lame coye waanno diigino. Umihunni mannu gorto lowo mannu lubbo ba'ino, qaxxalte dammo miinju aana ikonoomete aana abbitino kisaari qallaale yaa di''ikkino. Ikkollana kayinni olu macarashu tenne simimminetete garinni sumuu yaa gobbate alamete kalqete darajenni egennaminoreeti, danchaho. Kuni kayinni Debuubi Afrikaho assinoonni simimminete woy sumuu yaa gobbate abbitanno faydi lowoho addankanni. Umihunni maati xa gobba qarru aana no. Heeshshote ite gala umise Itophiyu giddo qarra ikkito kuni kayinni maati olu quruuxiyo lowo miinja olu quruuxani kainohunni mittu mittu qansichi noo heeshsho umise xaa geya la'nanni hee'noonnite. Kuni kayinni waannu coyilla maati tini simimminnete kuni keeri kuni woyini ku'u qeeliyo yine hagiidhineemmoha ikkikkinni wo'mu Itophiyu manni keere afi're hee'ra addanka lowohunni gobbate keere abbitanno yee hedeemmo. Koye mundeete du'nama, oosonke goofo, Ati tenne gobba anna ati mereero ei. Ati mereero eittoro kuni araarammeemmo. Araarammummoro oosonke lophitawo, ikonomenkeno gattawo. Ninkeno alba hawarro soodo qarrammanni konne olaho yinanni doogo fulleemmo wote koye kataminkera mayi e''e galino, ninke isi e''e daye togo asse gudanke yineemmo hakkuyi qarri gantoommohura ani Magano lowo galateemmo. Hakkiino sayise xa tee assehu Maganoho. Tenne yanna uyinonkehuno Maganoho. Maganu manni Maganu alba raaranna, gongo'manna, guluphanna, huucci'ranna oosonke kakkallanni hee'neemmo. Oosonke doogiweelo gooffu, iltino ikkiri, ittino ikkiri oosonke doogiweelo gooffu yaanna wo'munku togo yinanni hee'noommo. Xa tini daggunke kawa isi hagiidhinoommo. Hakkuyi kawa xa ma wo'munku ikkinoi maqaye lexxinoommo. Ha'neemmota doogo sigaate agurroommo. Mayira xa sigaate hattee calla di''ikkitino. Hakku manni koye giddo kalaqino manni koye giddo no. Hakku ninkera sigaate asse katamanke koye huna, Maganu xa tenne yanna abbe uyinonke bayicho koye, koye noo oosonke tee, ii doogiweelo kayi loosi'nummo doogiweelo ba'a yinanni, tini sigaate hatti gattino xa. Hatti gattino xa keeru e'ne keeru fullayi hee'noommo. Xa tennera lowo geeshshaati dassi yiinohu anera. Xa ko'o marte ko'iicho coorantanni noo jeneraalootira, xa kowiicho looso loossanni noorira, xa giddo hiitto assine loonsanni noorira anna'ya wona coyi'roottonkena xaano dirri lekkate uulla kaxxi ati. Uulla kaxxittoro uullanketi dancha ikkitanno yaanni wo'manka woyte Maganoho coyi'ra keeshshoommo. Lowo geeshsha Itophiyu federaalete mangistenna Hiwaati ledo assinoyiti sumuumme lowo geeshsha tashshi yitinonke. Mayira konni albaanni keeru bai kawa lowo qarri iillinonke. Le Hiwaatiwa calla ikkikki ninkewa umosi lowo tetsino iillitinonke, lowo caani iillinonke. Hakkuno maati yiniha ikkiha ikkiro ikkonoometenni godda'ammoommo. Layinkihunni sine libboonu umosi godda'ammoommo. Sayikkihunni Taragaagga'ne umosi uminkeha looso loonseemmokki deerraati iillinoommohu. Kayinni xa tenne macciishshinummohu danchu zeeni lowo geeshsha tashshi assinonke. Kayi tini tashshi assitinonketi baatto kaxxitanno gede, baatto kaxxite loosu aana leellitanno gede baalunku qeechanke fula hasiissanno. Godda'antino gobbano መልሶ መገንባት ያስፈልገናል። ቆለ baalunku ተረባረባሜ ማሳ hasiissanke ገነባ hasiissanke kuni keeru afi'noommohu ቀላል አይደለም። ninkewa ምናልባት kowiicho ninkewa mannu reya hoogino daafira qallalete la''a dandiineemmo. ግን hakkiicho mannu lubbo ba'ino, lowo manni hudirino, lowo geeshsha mannu meseretaawete agilgilootete baalu badhera hige goofino እና tini kayinni afi'noommohu keeru qallaale ikkinokki daafira baalunku hakkiicho noo mannino konne adhe qeechasi baalunku qaaqqu jawu wedellu qeechansa fula hasiissanno እና ani konne afi'noommoti sumuumme lowo geeshsha hagiirsiissawote. Konni ka'a tasfanke albira qolle la'neemmoha hexxonke gotti assitawote yitaeti nooe. Manchu beetti umisi gobbankera miinjaho yaate. Manchu beetti reyo gata umise lowo geeshsha gobbankera lowo horooti afidhinohu. Hakkii sae kaeno miinju lowohuti fulano hakka massaara hirate ikko wo'munkurichira. Silezi dagano loosi'rate loosi'ra hooggeeti noohu. Baatto loonsikkiiti galtanni noohu, rosaano rossukkiiti galtanni noohu, fayyimmate mereershubbano togo godda'antaati leeltanni noohu. Kuni duuchu xa woyyaawanno yaate, ga'labbo heedhanno yaate. Ga'labbo heedhu gedensa wo'munkurichi base basesi higanno, rosu basesi higanno, qaaqquullu roso jammartanno, rosiisaanono loosinsara higganno, baankete uurrinshubbano loosose hanaffannoha ikkanno. Indegena silkete mannu mimmito xaadawo gede mimmitu xaadooshshi umisi xa mereeri Itophiyinna qaccete Itophiyi babbaxxeeti birenku keeshshannohu ga'labbo heedhuha ikkiro wo'munku mimmito xaadaha ikkanno daddalunni ikonoometenni wo'munkurichi woyyaawate haranno silezi lowo geeshshi horooti noohu. Xaano assa hasiissannonkehu ninke haymaanootete taqawaame beetekiristaane assa hasiissanno. Kuni keeri qaxxalawo gede beetekiristaanete tamaarsiinseemmo, woxxaatete tamaarsiinseemmo, annuwaho amuwaho tamaarsiinseemmo, qaaqquulleho tamaarsiinseemmo. Timirtete minna noonke, ninkera xa timirtete minnano kuni keeri qaxxalawo gede tamaarsiinseemmo. Kuni keeri betelay keere huntaati didagate, diwoganete. Tenne giddo keere hunaahu wossanamewo mannaati. Miidiyu aana hunaahu keere hunaahu no. Mittu manchi kalaqe miidiyu giddo Mannaho miidiyaho saasaa wote taradda'inokki hibretesebe, affeokki hibretesebe hakkoye adhite ka'e keere huntawo. Ninke sokkano saasa hanseemmoti maati? Kuni keeri qaxxalannoha ikkiro betelay miidiyu akkawaawe sa'annoti feesibuuketenni, yuutuubetenni betelayye doogo sa'annoti taqawaame dirijite widoono ikko poletiku widoono ikko wo'ma yanna fultannoti affeokkita wedella giirate giddora eesse daga ba'awo gede assanno. Konne ikkino daafira betelay mangiste miidiyu aana jawaatte loossanno gede, keeru daanno gede, mangisteno jawaatte loossaa gede, ninke kayi beetekiristaanete annuwa hayimaanoote konne seekkine tamaarsiinseemmo, woxxaatete kulleemmo, mannu konne araara jawaatawo gede, jawaate hendoye widira iillawo gede assate gonnete uurrineemmo, Maganono huuccineemmo. Konnira amuwu huuccawo, wedellu huuccawo, qaaqquullu huuccawo, kuni keere keere ikke qaxxalaanke gede ninkera noonketi halcho tenneeti, tenne assineemmo. Roduuwu olantaa ikkiro roduuwu giddo aqeello yinanniri dino. Itophiyaho wonano Itophiya gatisateeti. Itophiyu billaallakki gede, Itophiyu beehamakki gede assateeti wonano daganke olu giddo te'ehuna. Xa kayinni Itophiyu umisiti qeeleho. ስለዚህ roduuwu wirrite ararantaa ikkanno. Ebeli qeello yine geeraarrari dino. Ebeli qeello, Hiwaati qeeltino, Tigire qeeltino, Sidaamu qeello, Amaaru qeello yinanniri dino. አጠቃላይ ኢትዮጵዩ daganna dagoomu qeeleho gede ስለዚህ ሰላሜ qeelteho Itophiyu qeeleho Itophiyu መጨረሻሲ billaallikkinni mittimmasinniiti saehu Itophiyu saalfatikkinni gaamareeti saehuna ko daafira kunni garinniiti amada hasiissanno. Ebele qeello yinanni geeraarrayi ebelewa shamaqqanqayiri heera dihasiissanno. Amanna beetto yaa dandiinanni. Ama umise halaale ani goddamiyo miinja riicamiyo manna xaapheemma yite federaalete mangiste umise e'ehu qeechu no. Mufino manni no kayinni konne konne agureemmo yee qodho tireemmo olunni goddamino qachira irdaatu hasiisawo kaa'lo hala'ladu iillitawo gede yee sumuu yee qaale eo. Kayinni kuni lamunku ofolle hasaawe borreessiyo mitte mittente borro aana hakko garinni ተግባራዊ assa hasiissawo macciishshama hasiissawo gobbaano kakkayisa ikkikkinni giddonsa la hasiissawo federaalete mangisteno ikko kuni muffino manni Hiwaatete widoonni assino ስምምነት lamunku ቁጭ ofolle xarapheezu aana wombare goshooshe ofolle hasaawe wossanewa wolu wossana ikkikki lamunku hattee ተስማማዮ ስምምነት garinni xiiwa hasiissawo yita mitto gurku assawo nafu kara ikkiro xaano ofolle hasaawe mucci assawe daanno yeemmota hedo hasiissawo. Lamenti gaamo xa sumimminete assitehuna xa konne sumimminete ayirrisse hadhaa gedeno ate widoonni lamente bissara amalattori maati? Ane widoo nooeti amma'nate mini biso ikka'yanni umita ammaneyo manniranna ammaneyo manni tini jawaatte hadhawo gede xaano huuccattonke qaxxalleemmo yitaati nooe. Konne kayinni assara dandaannohu Magano callaho. Konni widirano manna abbinohu araarahono irqe abbinohuno Maganoho. Maganu Maganu beetti Yesuus Kiristoosi tenne alamera daye wote maala uddire mancho ikke Maganu dayinohu manna araarsaraati. Mannu umisi ledo giwaminoha, mannu mannu ledo giwaminoha, mannu Maganu ledo giwaminoha araarsinohu Maganoho. Konne assannohunna konne aannohu hayimaanootete bissa ninke widoo assa hasiissannonkehu konne irqete wongeela ali worira dagankera Maganu wongeela sabbakate mannu halaalu doogora haraa gede, halaale assaa gede, araaramaa gede, araaru kuni jawaatawo gede hayimaanootete bissa jawaatte ka'e Maganu qaale tamaarsiissanni araara irqe jawaachishshanni hibretesebe e'awo gede anera sokka nooeti tenneeti. Maganuyihuno qaalu irqetena irqe konne jawaachinshe Yesuus Kiristoosi abbinonke kaayyo mannaho araaru dirrawo gede, keeru dirrawo gede, keeru urdete didawo, keeru daannohu Maganu widoo calla ikkino daafira konne assate ane widoo sa'aati mitte sokka iseeti. Kayinni mangistete widoo bissa noo widoonni kuni jammaramino coyi mare jeefo ga'nawo gedenna darga iillanno gede xa jammartino garinni woroo higge xibebetenni uqetetenni waaga kaffaltino garinni xaano waaga kaffalte ትውልደተ miidiyuno ikko Woxxaateteno ikko mangisteno eela qolte manna hunannoha araara xaadisannokki manni loosanno looso badde xawisse tamaarsiissanni keere huranno manna hibretesebeno beetekiristaaneno togoo manna amande fushshine ka'ne aye dargano heedhe maaxantaakki gede xawo fushshinanni reqecci assinanni mangisteno konne looso jawaatte loosa noose. Mannu looso tire ofolleyowa saasannore, mangistete aana nookkire buuraare, araaru daannokki gede assanno manna mangisteno layya'anni beetekiristaaneno haymaanootete annuwano ikko togoo manna fille ka'ne fushshine xawo fushshine ka'ne miidiyahono fushshinanni hibretesebete mereero aye dargano maaxamaakki gede shae angayawan haymaanootete minnano mangistere danchare kaassaare ikkinna bushare kaasanno manna fille alba qolle shiqinshayi gede ane widoo yeemmoti tenne. Lamunku xa alba Debuub Afrikahooti assinoonnihu gashshootu assino sumummeeti. Xa kayinni olantote sooreeyye Keeniyaho Nayroobi hasaawa assitanni no. Insano xa sumummetenni guddanni noo gedeeti noonke mashalaqqe. Kunni garinni miidiyuno Itophiyu dagano Sumumme tini loosu iima hossaa gede assate xiiwa hasiissanno yaate. Hakkillite qolleeti reekka hasiissannonke mannu ga'labbote hee'ranno gede miidiyuno ikko lowo minaati kunni iima godo'lannohu. Dagankeno addi addi afidhanno iddilenni mannu salaamete hee'ranno gede qodho tirranni gede xa tewo geeshsha xibbuunni Tigirete killilera xibbuunni lamala anga irdaatu iillanni noo gedeeti xa soodinkunni macciishshinanni hee'noommohuna. Irdaatu yaa mannu bireenku loosi'nokki daafira itaari agaari hoogeno, wayi hoogeno. Kunni qarramino mannira irdaatu iillaa gede loonsanni hee'noonni. Ga'labbo ikkituha ikkiro, woyyaabba hadhuha ikkiro xibbuunni xibbee anga irdaatu iillaa gede assinanni. Kunniha demmo kuni xa olamara qodhino manni qodho tire kae Itophiyu makkalaakiyira anga aanni qodhonsa aanni salaamete hee'ra gede rosaahu rosate, rosiisaahu rosiisate, loosi're gallohu loosi'rate higaa gede assa hasiissanno. Tenne Itophiyu mangisteno qodhiteeti loossanni noohu. Hiwaatino kunniha sumumme e'ino daafira konne tegibaaraawe assite ka'e loosu iima hosiissanno gedeeti. Ane sokka. Mitu mitu miidiyin tsaanfanniri kawa ka'a qollanni borreessinannirichi gobbate aana lede fuel ያደርጋል ያ የማቀጣጠል ሁኔታ ነው የሚያነሳውና mittu mittunku ani tsaafawura ikkikki borreessawura ikkikkinni konne miidiya konne tsaafannoha takatattalanno harunsanno manni buuxa hasiissawo buicho siikiinniiti konne borreessanno ayeooti ምክንያቱም konne borreessawo manni badheenni loobe assinanni manna ikka dandaanno gobbate aana keeru daannokki gede giira wirritenni lokkosantawo gede assawo ikka hasiissanna konne takatattalawo manni konne tsaaf borreessawo ayeti mayiraati borreessinannihu hiitto assineeti konne dammo horonsi'nanni yaannoha gobbate qansichi mittu mittunkunninni tsaafamannoricho file adha macciishsha hasiissanno yee hedeemmo. Kuni kayinni xaqqamannoha dikkino. Xa kayinni assa hasiissannori woyyaabbino hedo aana kuni keeru suwawo gede, kuni fatsamoonni simiminete seeddawo gede, fiixooma la'lawo gede, keeru daanno gede, ga'labbo gobbate daggawo gede, mannu mittee gamba yee hanqafamawo gede assate baalunkunni halaafinnete macciishshamanso dancharicho borreessa halaafinnete no yee hedeemmo. ምዕራባውያን loossino seeri እውነትም ኢትዮጵዩ uurraakki gede Itophiyu tasfinsa lophehu tunsa gedeeti ምዕራባውያን ninke aana loossino tungoyitinketi maiqebe እውነትም ተገቢ ikkiteyokkita garuyita ikkiteyokkita aanaho caana tungoyenke even ninke bireeha kadote gashshoote gashshitankeraati lowo geeshsha aananke abbite hosiissinohuna kayinni xa tini afi'noommo sumumme insano goowansa heeshshi assitaateeti yeeti ani adheemmo mayira insahu konni ka'a heddeyo alaaminsa xa kachafe baeo Itophiyu daga tenne insa balaxxe naqqa'eo tenne balaxxe naqqa'noommo daafira እግዚአብሔርም ninkera hattee kaa'leyonke garinni kaa'leennanke እውነትም qeellete fulloommo tenne afi'noommo iddile baatto kadisiinse baalunku qeechanke fula hasiissawo ምዕራባውያን ninkera aanaho aanaho kincho wodhite ofoltaraati insa waannu alaaminsa bashsho albaanni ምዕራባውያን lowo caanaati iillishshonkehu even ኢኮኖሚንke umise lophitaakki gede ኢኮኖሚያችንን እያደቀቁ ቆይተዋልና tini seeri xa ikkikki albaati albaati insa aqqadde እንቅስቃሴ ጀመርቴው እንቅስቃሴ ጀመርቴ Afriku gobba baala colonize assitayti daggino xa kayinni hattee system giddora eikki gatino ayeti callaho yiniha ikkiha ikkiro Itophiya callaho tenne system undermine asse la''ate woy raw material horonsirate noota giddota minerale baala ma'idine maxxaxe horonsirate Baalunku amaddino iqqide garinni sharrantayti keeshshitino. Tennera kayinni anga uyikki giwe keeshshinohu ayeti yitiniha ikkiha ikkiro mitto Itophiyu daga callaati. Kayinni tenne Itophiyu daga xaano bashshano kadote digaltino, konni albaannino kadote digalleemmo, ninke uminke uminkeha uminke tira dandiineemmo yite indom በእውነት በእውነት በጣም galantayi coyeti loossinohu. Hakkuno maati yitiniha ikkiha ikkiro uminke qarra uminke tira dandiineemmo. Gobbaadiri anga e'e uminke qarra tira didandiitanno. Ayino ጦርነትete ayino mayinnino tira didandiinanni. Ninke ninke callu hasaambe mitteenni ተነጋግረን እንፈታለን yite ትልቅ ዓላማ ይዞ ትልቅ ስኬት አግኝተናልና ይሄንን ስኬታችን ግቢ ማድረስ ያስፈልገናል። Ani xaano mitte wedellaho dhaansa asse dhaama hasireemmoti xa Itophiyunnita mittimma diingara birru hirre uurrinsoonni manni bayicho baalaho ይሄ ሀቅ ነው። እውነት ቃል መጠየቅ አስኖ daafira calla dikkino taaggallayi keeshshinommorichooti bayichu baalira duuchu bayicho bayicho baalaho ወጣቴ ነው birru አደራጃኖይ ፖለቲካ ፖለቲኩይሬ ነው qiqqinshe wolere coyidhaa gede assine affiyookkire affiyoo gede assite daga asaammanteede dagano hakkuyi garinni ammantaansa gede assitiyo xa bayicho baalaho dhoohay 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 maray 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 coye baalu ፈነዳይ ፈነዳይ አሁን already ተሸንፏል፣ አልቋል። ግን konne goofiyo goonfiyo yine ተዘናጋኑሞኪኒ mahassa hasiissanke wedellu qeechanke fula hasiissawo. Hawaasa kowiicho Hawaasa xa la'neemmo woyte keeru ሰላሜ calla lawawo ግን በውስጡ ብዙ ሴራዎች አሉ። duuchu seeri ነው amadde fushshate waajjitehu mayra dagano hizbeno mangisteno gashshe noo mannino baalu mitto ikkewo daafira alaama konne haadhe daggiyoha abbite fushshita gara hoogi amaddeeti shette noohu. Konnira wedellu lowo qeechansa fula hasiissawonsa lowo qeechansa fula hasiissawo yeemmo woyte bayicho baalaho bayicho baalaho ikkaaricho ጥንቃቄte ተከታተል hasiissawo ጥንቃቄte la'e ani tenne daggiyoota tenne daggiyonketa elto giwe iillisha hasiissanke diwoxxaate callaho ammeraare no ammerarono tennera jawa qeecha fula hasiissansa ammeraarete neggaaddete ጭምር ነጋዴ ነው አመራር ነው ተማሮሁ ነው ነገዳሁ ነው baalunku ይህንን qeecha መወጣት አለበት። mayra fula hasiissanke baalu tamaarreemmohu no gobba tini keere heedhurooti. ፖለቲካኔ ikkine no ፖለቲሻኔ no ikkine addi addita ideology abbine arrammada dandiineemmo no gobbanke keere ikkituha ikkiha ikkirooti. ስለዚህ tenne gobbate keere abbate dayinoha keere konne qaafisate albira qole qaafisate guma la'ate baalu qeecha fula hasiissawo yitaati ነው። Tini kiphoonyi kalaqamankenni gobbate no kuri በተለይ ምዕራባውያንete yinanni manni uminsa ጥቅም ነው ኢትዮጵያ giddo hasidhawoti tenne ደግሞ አስፈጻማት iillishsho ዲፕሎማሲያዊ ኢኮኖሚያዊና ፖለቲካዊ ቀውሰ iillishshoti ቀላለte dikkitino xaano wirrine ka'ne konni gunguma giddoranna konne ስምምነት ተግባራዊነት ፈጻሜሞ ikkiro kuni hasirawonke manni gobbayidi xalaati taarikaawe ninkera xalaataho yineemmo manni anga woransa xaano ninkera ከፍተኛ ገባጆ አብታው ዲፕሎማሲን ነው ወሳኝት ለምሳሌ አጎዋ ናይ ስምምነት አን ኢትዮጵያ ፍሊዮ ተነክ ፖኝ ካኦነት babbaxxiteyo አውሮፑን አስናይ ብድረ ikko liqoo ikko እርዳታ አስናኔ አጩፌንቲዮ kuni kayinni dippilomaasenke shiimare mommodate kaehunnitinna tini ስምምነት ዲፕሎማሲን ነው lowo miina godo'litawo gede ammanayi lowo ዲፕሎማሲete ኢትዮጵዩ ኢትዮጵዩ መንግስት hadhayi no gari shiimare biddi assinayiri no yine hendayi mannu ምክንያቱም kuni gobba noo manni gobba noo umisi interest ወይ ፍላጎት noonsa manni ጋዜጠኞች lobbyist ከፍተኛ ሚሊዮን ዶላር hidhitanni ኢትዮጵያው አስናይ ፕሮፓጋንዲ shiima dikkino መንግስት ነው giddo መረጋጋት assa calla ikkikkinni gobbaanni no assinanni hee'noonnirichono ተከታተል hasiisawo ሚዲያው international ሚዲያ kuni ቢቢሲ ናይሮ አልጀዚራ ናይሮ ሲኤንኤን ናይሮና ኢትዮጵያ umisi አስተዋጽኦ assa hasiissawo gobba'ya giddo calla ragaga'oommo yaa ikkikkinni konne international ሚዲያ yinanni miidiyira Itophiyu mangisteno umise miina gobba fulte konne miina godo'la hoogi ikkiro mine assireemmori callu mine'ya Itophiyu giddo assireemmo yaattori callu lowohunni xiiwe hara hooga dandaannona የዓለም አቀፍ ማህበረሰብትና አሳመናተ በተለይ ቢቢሲ ላቢዮሪ አልጀዚራና ሲኤንኤንና ላቢዮርና ወይም አስፈላጊ ክሮ lobbyist ኦች ራሱን በመቅጠር ይሄ ፕሮፓጋንዳቸው ለማዳከም መንግስት ነው ሀኬ ደረጃ ጢበራ ሲሳው የሞቴ ሄድ ነው አኖ ወይ ሚዲያ ተከታተለ የሞና ኒንኬው ኒንኬው ለጮይራ ኮ ወይ አማርኛው አይከዳንዳ ነው ጎባቴ ጋርንን ጫላ ikkitkinna babbaxxiyo ቋንቋን ጠቃምቴ አላመቴ ሚዲያ ነው። ማስተጋባት መቻል አለብን። Ani Tigirete dagara sayiseemmoti mageeshshi geeshsha urde mageeshshi geeshsha ጎዳአታ ikkiteota mageeshshi geeshsha ክፉ እንደሆነ የተረዱ ይመስለኛል። ሾሉ ኦንቱ ማኒ daafira yite lubbonsa gabbartay keeshshitiyo geeshshi ikkiyo ንብረቴንሳ ተወደማንቲዮ geeshshi ikkiyo ane kumma ikkiha ikkiro እውነት ነው አላሙ nookki coyiraati kageeshshi geeshsha ዋጋ kaffaltay keeshshitiyo tenne kayinni woxxaateno ተረዳኤ maa atarranfummo xa maati gateyonkeri afi'noommorichi maati godda'ammoommorichi maati yite qarransa mitto mittonka mitto mittonka filte kulte mitto mittonka federaalete mangistera ninke qarri konneeti ninke qorri qorri qarrinke konneeti urdete eessinke coye konneeti konni konni garinni tenne ko gari tirronke yitaata hizbe mangistete ledo ofolte hasaabbe mitte sumuummewa daa hasiissansa yitaati nooe layinkita kayinni tenne assate ma hasiisawo yiniha ikkiha ikkiro እውነትም ነጻ ikka hasiissansa ከየትኛውም ብሶተትን ነጻ ikka hasiissansa ትግራይቴ roduuwinke gooffiyo godda'antiyo እናውቃለን። ከዊዲኖ ሬኖ ወታደሩ ሬሁኖ roduuwankeeti ትግራይቴኖ ሬሁ roduuwankeeti baalunku godda'anteori roduuwankeeti hakko ba'eotino መሰረተ ልማት roduuwinkeeti insano ko garinni ተረዳኤ ninke insara ሰላሜte giddora e'e oosinchinsa tamaarara መሰረተ ልማቴንሳ baalunku ganabba'amenna mittowa daggara ninkera noo guggute insara no giddonsa gala hasiissawo ninkewa xa ooso tamaartayi no insawa xa ooso ditamaartayi no konneno la'a hasiissawo ስለዚህ tenne baalantanni la'e Tigrayete daga tenne daggeota baatto kadisiisse baatto kadisiisse araaruwa shiqqi yite baalanka coye hasaabbe tiralla hasiissawo tenne አማራጭ gede assite adha hasiissawo yitaati nooe mangistete kayinni sayisa hasireemmoti በጣም ጦርነtetenni lowo geeshsha Tigrayete Amaaru Affaare godda'anteyo gede tini baalunkura xawo loosonsa agurte urdete giddooti noohu loossaari loosonsa agurtiyo daddalaahu daddala aguriyo tamaaraahu tamaara aguriyo baalunku mamiichooti noohu urdete giddooti noohuna tennera kayinni hashsha ite galaare hooge በጣም እየተሰቃዩ ያሉ ዜጋዎች አሉ። xa sideetete daggeyori hakkiicho bashsho loossay noori noori ledonke xa dugge loossay noori no kultanke woyte በሕክምና እጦት ሐኪመቴ አፍራ ሐኪመቴ owaante afira hoogatenni batinyu manni reyanni noo gede የምር ይሄ ሀቅ ነው። reyanni noo gede tenne baalanta mangiste no ግንዛቤte giddora eessite ሕክምኑ owaante afidhawo gede hashsha ilte itte galtawo gede dagate badheenni higge baalu እርዳታ assitawori no ዲፕሎማሴ kalaqqe addi addirinni እርዳቱ ድርጅቴ ledo ተቀናጃኤ እኔ dagayti heeshsho lubbo lubbo gatturooti hasaawa dandiinayihuna xa insarani balanxe dagate lubbo gattawo looso loosa hasiissawo waa age gala hasiissawo ite galawo gede assa hasiissawo yitaati tini nooe። አጠቃላይ ኢትዮጵዩ giddo ga'labbo hunara hasirawo manni ወይም hasidhaa bissa heera dandiita ለምሳሌ ህወሓት ledo sumumme kalanqiya ኢትዮጵዩ ሙሉ sammi yee keerunni goxe gala deerra iillinshoommo yaa dikkino። ስለዚህ mannu ተከታተል hasiissawosi yaate xa babbaxxino hedo heedhaa manni woy babbaxxino kakkaooshshe loosaa manni ወይም አደናቃፌ looso konne xa salaamete sumumme addanaaqafara hasiraahu keere hasiraakki daga hasiraakki budune heedha dandiita sa'e sa'e guficho kalaqa dandiita quchumu giddono baadiyyeno doogote ha'nayewano qarra kalaqa dandiitana konne daga la'e ka'e haya hasiissanno qolteno hasiissa akaalera xoqqonte salaame hunaaha sayisse hasiissaati tenneeti nooe xa Itophiyu manni la'noommo xa ninke gobbate aana ma ikkeyoro ma qarri iilleyonkero seekkine anfoommo በተለይ mannu mitii'miyo በተለይ miinju aana ikonoome manna gaggassitiyo gede xawoho konnira kayinni Itophiyu manni mangistete ledo hanqafame mitteenni mimmito amaxxa hasiissawo xa xixiwama ikkikkinni ku'u ku'uyira busha qaalaate ku'u ku'uyira mimmito xiiwatenna kuni ikkikkinni hanqafama hasiissawo gamba yaa hasiissawo gamba yinummoro kuni yoraanke xalaati no ninke ase afaari dino hanqafama hasiissawo hasaawa hasiissawo ma'la hasiissawo fa'la hasiissawo ግን ከምንም በላይ መንግስቴ ani lowo dirshi no yeemmohu mangistete aanaati ያው mangistete yaa afittonte gede qodhiteyote angase higge no poolise no strategy noona mangiste በተለይ hasaawanna gamba budu hanqafama mitte ikkite heedhenanni miinja raha hasiissawo olluu hasiissawo mittu mittunku noo zeegi qansichi miinju widoonni ተጠቃሚ ikka hasiissawo አየህ እያንዳንዱ ዜጋ ባለበት ነው ኢኮኖሚተ ተጠቃሚ ካግሮ danchu dikalaqamawona mangiste raasiisa በተለይ ጣ ኢኮኖሚተ widoon sinde ጀመሮይ wole wole gobbate giddo no bushshu giddo no shiilo no fushshine leellisha ጀመሮይ no ግብርኑ widoo noorino ዘመናዊ assinay ጥረት assinay hee'noonni mannu ትምህርተ widoon no ikko konne baalanka miinja በተለይ xa galatu magano illo olu ga'labbi yaanno wote bashsho ola aqandeemmo በጀት ብርነ ወደ ኢኮኖሚ በደንብ መደጎም እያንዳንዱ ዜጋ ባለበት ሆኖ ኢኮኖሚ ተጠቃሚ እንዲሆን መንግስት ሆኖ ለወኒ ፈጠና ሲሳየሞት ተነሶ ከሳይሴሞ ኬሩ ኢትዮጵያ ማንራ።